Welcome ze Paper Mario, engem klengen Nieweprojet deen ech mer sou spontan iwwerluecht hat, deen een vläicht kann e bëssen an d'Längt zéien, well et hei genuch Story gëtt. An ier mer dozou ginn, weisen ech iech mol e bëssen d'Sproochen, well op der europäescher Versioun ginn et halt 4 Sproochen, op der amerikanescher ginn et der meng ech zwou. Ech mengen al amerikanesch an normaalt Englesch, ka mech do ieren, hunn ni eng richteg an der Konsol gehat fir dat auszeprobéieren. Am Géigesaz zum japanesche wou se just Kanji-Schrëft haten, se hate just japanesch Kanji, se haten net mol Englesch op hirer Déngens. An jo, d'Spill ass vun Intelligent System gemat ginn, wat wou ech denken ee vun deene beschten, also zu den Top Top 3 Ofleeër halt vu Paper Mario gemat ginn ass. An hei sinn halt och nach e puer aner Accounts, déi ech eng Kéier, also déi heiten zwee sinn halt déi, déi ech benotzen. Hei ass dee vu menge Geschwëster. An jo, den heiten hunn ech extra lo fir iech virbereet gehat, well een sech denkt, jo, ech spillen jo hei d'Spill dann dee Moment duerch, awer halt net wéi ech et gewinnt sinn, wou ech dann einfach ultra Gas gi fir einfach nëmmen d'Spill fäerdeg ze hunn. Deementspriechend och mäi Level. An jo. Mir wäerten e bëssen casual-méisseg wäert ech d'Spill spillen, awer ech wäert ëmmer nach typesch Taktiken, déi et halt fir d'Bosser an alles ginn, wäert ech trotzdem notzen, well mer keng Éiwegkeet wëlle bei de Bosser erëmhänken. An et mécht definitiv awer schonn e bësse méi Sënn, wéi wann een elo normal Let's Plays kuckt, wou d'Leit keng Anung hu wéi se richteg d'Bosser sollen erofschlappen. Ah bon, an an deem Sënn fänke mer un a ginn an d'Spill ran. Oh hei, Mario säin Haus. D'Post ass do. Oh, voilà, eng Kéier ass een deen och useet dass d'Post do ass, och wann et net e Paquet ass. Ey Mario, d'Prinzessin Peach huet eis geschriwwen. Ech liesen der de Bréif vir, ok? Also gutt, mol kucken. Ech ginn haut a mengem Schlass en Empfang. Mario Luigi, et wär mir eng Éier, Iech begréissen ze dierfen. Vill Gäscht aus no a fern waarden op Äert Erschéngen. E prächtegt Bankett an e ganz Koup Ënnerhalung waarden Iech hei. Äert Peach. An jo, fir e Bankett an Iessen, firwat net, do gi mer gären dohinner. An gesi mer hei emol e bëssen eng Klengegkeet. Mol eng Kéier ass et net direkt sou d'Schlass oder sou wéi een dat ville Spiller wéi Super Mario 64 oder sou kennt, mee et ass en Duerf virdrun, wou een sech freet, wou ass de kënnt dat Duerf hier? Well wann een sech e bëssen d'Story kennt vum Spill, Do ass et dach Royal Raceway ass dach och do. Mee bon. Wat fir e Schlass, ech ka mech guer net genuch doran gesinn. Offenbar si schonn déi meescht Gäscht schonn agetraff. Oh, dat gesäit jo scho mol zimmlech gutt aus. Ech mengen da gi mer, ech mengen da maache mer direkt, gi mer mol rop, mol kucken ob mer d'Beach fannen. Ey, ass dat de Bingo? Moien! Wow, dëst Schlass ass absolut atemberaubend. Ech wënscht ech kéint fir ëmmer hei bleiwen. Dat ass ëmmer nach dir iwwerlooss. Wann s bezuele kanns. Ah bon, gi mer mol nach weider rop. Ass nach een. Dee gesäit scho méi wichteg aus. An hei ass e Koopa. Sinn Koopas net normalerweis géint eis? Fuck, klappt net. Hm. Hei ass eng Mumie. Hei ass eng Maus. Wou si mer hei? Ech fill mech hei am falsche Spill. Ech kommen aus enger Wüstestadt, nämlech Staubtrockener Vorposten. Dëst Schlass ass fir mech wéi e Paradis, einfach ëmwerfend, kill a bequem. Ech hat sougar schonn eng Audienz bei der Prinzessin. Wat fir eng Éier! Wenn ech an d'Wüst zeréckkommen, wäert ech vu jiddwerengem doriwwer zielen. Jo, bon, schéi fir dech. Mäin Numm ass Nomadimaus. Ech kommt aus der staubtrockenen Wüst. D'Leit aus dëser Stad si sou onglaublech frëndlech. Jo, ech kennen op genuch aner Plaze wou dat net de Fall ass. Ech denken ech wäert dësem Ort e klengen zu mengem zweete klenge Besuch hei zu Heem man. Jo, firwat net? Mol kucken. Jo. Jo, dat deite sinn Prinzessin Peach seng Genéigen. Awer se ass grad net do. Ok, da ginn ech weider sichen. Mä jo. Jiddwereen, deen esou e bësse Mario Kart kennt, dee weess, dass Royal Raceway virum Peach sengem Schlass wor jo am Fong eng riseg Streck gewiescht, déi s de kunns fueren. Dowéinst ass d'Fro, Wou kënnt déi Stad hier? A wou kënnt de ganze Rescht hier? Mä bon. Mir sinn hei a Videogame-Logik, hei brauch een sech ni eppes ze hannerfroen. Gi mer einfach weider erop, vläicht ass se iergendwou hei an der Géigend. Kleng Diere gleewen ech net. Oh, Mario, du bass komm fir mech ze gesinn? Du bass sou léif. Merci. Ech wollt grad ep mech ausrouen. Et ass zimlech ermiddend, all deene Gäscht Moien ze soen. Hei wäert eis kee stéieren. Wolle mer e bësse schwätzen? Nëmme mir zwee? Oh, firwat net? Haut ass e richteg waarmen Dag. Op dem Balcon wär ass sécherlech zimlech angenehm. Lees de mer Gesellschaft? Oh, ech weess jo net wat mer vläicht nach. Moment mol. Firwar vibréiert et hei sou krass? Moment, dat Gesicht kënnt mer bekannt vir. An dat Gesicht och. Dat dot ass näischt Guddes. Oh putain, wéi eischt wëlle mech nach hei setzen? Wat ass dat heiten? Oh mei, ass dir eppes geschitt, Mario? Wat an aller Welt woar dat? Oh nee, kuck dach, Mario! Et ass nach hellegsten Dag, awer ech kann d'Stäre gesinn. Aha. Do ass de Bowser. Laang net gesi, Prinzessin Peach. Bowser! Et kann net sinn! Wars du et, deen dat vun der Äerd erbeemen gelooss huet? Wat hues de gemat? Jo, dat wor ech. Ech hunn d'Palast an den Himmel schwiewe gelooss an gesäit sëtzt genau op menger Festung. Kënnt der dat etwa net recht? De Palast steet lo ënner menger Kontroll. Lo wäers du mir gehorchen. Huh, wat? Mario? Dat ass e Schock. Äh, net wierklech. Ech hunn eigentlech domadder gerechent, dass du deng blöd Neis hei weis. Du bass sou nerveg wéi ëmmer. Onglécklecherweis wäers du dës Kéier guer näischt maache kënnen dergéint. Du hues deng Lektioun wuel net geléiert, Bowser. Du wäers Mario ni packen. Firwat gëss de net gläich op? Dat ass scho wouer, dass ech fréier bezüglech e puer Problemer géint en hat. Awer dës Kéier ass et aneschters. Dës Kéier wäert ech gewannen. Ok Held, looss eis danzen! Ok Bowser, du wollts et net aneschters. Mario, du kanns et packen! Ok, sprang mer mol op en op säi Kapp! Kdung! Hei gesi mer och schonn esou e bëssen de Basic vun dem Kampfsystem, wéi dat ganzt Spill funktionéiert. An jo, et ass back and forth, attacking, trading. Fillt en sech scho bal esou, wéi wann en an engem anere Spill wär. Hie gräift un, ech gräifen un a mol kucke wie gewënnt. Gudden ale Mario, wéi gudde Fario. Gees mer op d'Nerven, du klengs Pestbeule. Awer haut kënnen deng Ugrëffer näischt géint mech ausriichten. Kuck dir dat un, wat ech aus dem Sternhafen geklaut hunn. Et ass de Sternenstab. Dëst klengt nëtzlecht Déng wäert mer d'Maacht ginn, déi mir besëtzt d'Maacht, déi all Wënsch ze erfëllen. Wann ech mir wënschen, dass mech de Sternenstab méi staark mécht, hues du keng Chance, Mario. Aha, fänkt nun ze cheaten. Ahaha, wéi gefält dir dat, Mario? Come on. Du fänks un ze cheaten, nëmme well s du mech fair a square net packe kanns? Ass dat alles wat s du kanns? Du kämpfs wéi e Meedchen, dat huet net mol wéi gedo. Mä bon, mir probéieren et trotzdem weider. Wéi ech es mir geduecht hunn, Mario ass fir mech kee Géigner méi. Mir ass d'Zäit ze schued fir mat der erëmzeplänkelen. Et gëtt Zäit e Schlusstréch ze zéien. Hal dech fest Mario. Gutt Nuecht. Let's fire! Oh nee, Mario, stopp! Ja. Oh ja, ech hunn gepackt. Ech hunn endlech mäin Erzfeind besiegt. Ja! Ech gratuléieren Iech zu Ärem Sieg, Är Boshaftegkeet. Dir sidd de wierdege Kinnek. Soulaang ech de Stäernestab hunn, ginn all meng Wënsch an Erfëllung. Nee, kee ka mech méi ophalen. Also gutt. Ech mengen, et gëtt Zäit, de Mario ze entsuergen. E kann souwisou kee Schued méi uriichten. Net duerch d'Fënster! Ah! Nee, Mario! Iergendwéi ass et ëmmer dat nämmlecht. Bowser kidnap Preach, mee dës Kéier ass et halt de Fall, e kritt d'Schlass gläich mat. Dat heescht all déi déi am Ding sinn kënnen net hëllefen. Paper Mario oder wéi am Japaneschen ass Mario Story. Prolog, D'Fléie vun de Stären. An och sou e klenge witzegen Deel, ween ech ëmmer witzeg fannen. Déi Musek ass einfach ze gäil. Virun allem et gëtt ëmmer erëm Nostalgiefaktor zu den richteg ale Spiller. Dum dum dum. Ok, ech mengen mir kënne sou lues weidermaachen. Déi Musek ass einfach ze gäil. Mario läit hei a kann näischt maachen. Besiegt vum Bowser, Kilometere wäit erofgefall. An dach kommen elo Stären him zur Hëllef. Oder sinn et der der? Nee, kann net sinn. Si sinn eigentlech gudder. An se hunn probéiert de Bowser opzehalen. Iergendwéi. Ah bon. Oh, dem Himmel säi Dank! En ass zwar verwonnt, awer wäert sech sécherlech bal a geschwënn erhuelen. De Bowser huet de Sternstab. En ass elo vill méi staark wéi de Mario. Et ass hoffnungslos, alles ass riwwer. Mann, deen een ass zimlech pessimistesch. Berouegt iech dach, soulaang mer zesummenhalen, besteet ëmmer nach Hoffnung. Eise Schicksal läit am Mario sengen Hänn, mir musse versuchen en wiederzeerwecken. Sammelt iech, schéckt dem Mario är Kraaft. Oh, give me the power! Puh, dat wor et, méi kënne mer elo näischt maachen. Mario, stéi op, wann ech glift. Please. Et huet sech unéiere wéi wann iergendee vum Himmel gefall wär. Hm, wee wäert dat wuel sinn? Rout Hemd, rout Mütz, dee Schnurrbart. Gesäit bal esou aus wéi wann et den eenzeg wahre Mario wär. Dat kann net sinn, oder? De richtege Mario? Hey, stopp! Allez, komm op! Oh nee, e beweegt sech net. Wat maan ech da lo? Wat maan ech da lo? Jo, dat ass wuel deng Äntwert, ne? Oh. Ja. Ups. Papp, Kumpa, Kumbayo. Heiansdo erënnert ee sech nach un déi Zeenen. Besonnesch wann een d'Spill esou oft duerchgespillt huet wéi ech deemools. Ey, yo, Mario, kanns mech héieren, Mario? Ech sinn den Nuebelstar, ee vun den héije Stären. Ech muss dir eppes Wichteges soen. Geet ëm d'Prinzessin an ëm d'ganz Kinnekräich. Dach leider hunn ech net d'Kraaft, hei mat der ze schwätzen. Mario, du muss zu Sternschnupfegipfel kommen. Wann ech glift Mario, déi héich Stäre waarden op dech am Gipfel. An do ass e fort. Schéngt wéi wann en ze midd ass fir elo nach groussaarteg mat mer ze schwätzen. Hä? A wou sinn ech dann? An ech sou witzeg einfach d'Stëmm bréngen. Hey! Oh, Mario! Hey, Mario! Es ist so froh, dich, dass du endlich wach bass. Du warst seit Deeg ouni Bewusstsein. Alleguerte ware krank viru sech. Den Nordteil? Dat ass Kummerfort, e klengt Duerf westlech vun Taudown. Déi eenzeg Bewunner hei ausser mir sinn eng Famill vu Gumbas. Déi Gumbas sinn déi feinste Leit, déi dir der virstelle kanns. Se hunn dech fonnt, als du bewosstlos am Wald wors. Se hunn dech heihin bruecht, fir dech ze fleegen. Oh Gott, op laang Dauer kann ech déi Stëmm net bréngen. Och wann se gutt fir mech witzeg kléngt. Wat? E Stär mat engem Schnurrbart? E Stär huet der gesot, du solls zum Sternschnuppengipfel reesen? Nee, ech hunn ja kee Stär gesinn. An du, ganz sécher hat, huet keen dëst Haus betrueden oder verlooss. Ech froe mech, ob s du dat net gedreemt hues. Kann een zwar iwwerleeën. Oder vläicht och net. Vläicht wor et och eng Aart Noriicht vun ee vun den héije Stären. Se liewe beim Stärenhafen. De Sterngeschnëpfengipfel befënnt sech an der Géigend vum Sternhafen. Dat géif zumindest Sënn erginn. Géif jo Sënn erginn. Wer weess. Op jidde Fall sinn ech frou, dass et dir nees besser geet. Gomez wäre bestëmmt och frou, wann s de hinne Moie sees. Oh, ech mengen, dat maachen ech. Ech mengen, ech maachen et, wéi ech et eigentlech normalerweis géif maachen. Ech ginn hei mat dem Typpchen schwätzen, deen probéiert, seng Dier ze reparéieren. Ech mengen, op laang Dauer kéint ech wierklech déi Stëmm net bréngen. Mee op jidden Fall seet en, dass en am gaangen ass, seng Dier ze reparéieren an ech mech jidderzäit hei ausroue kann. muss wat? Du muss schonn opbriechen? Oh, de Stärenschnuppengipfel. Da muss et op jiddefalls eppes zimmlech Wichteges sinn. Ech mengen, de Gipfel befënnt sech an der Géigend vum Toad Town. Also muss de nach e bëssen Gedold hunn. Ech muss als éischt dës Dier reparéieren, iers du dech Richtung Osten méchs. Firwat kann ech net laanscht? Dat Äerdbiewen huet wierklech ganz gutt Aarbecht geleescht. Hues de déi Erschütterung gemierkt? Mann! Ech hu geduecht, den Himmel fält eis op de Kapp. Jo, ech si vum Himmel gefall. Awer elo besteet keng Grond fir ze Suerg. Ech wäert dat heiten am Handumdréien reparéieren. Jo, firwat léisst mech dann net trotzdem duerch? Cause Logic. Hei ass de Bub. Deen wäert mer wahrscheinlech am Let's Play vläicht e bëssen mat dem schwätzen. Bëssen. Wann net, wann iwwerhaapt. Wäert ech mer nach iwwerleeën. Oh, hues du mech erschreckt, Mario. Ne? Du bass endlech waakreg ginn. Gutt. Ech wosst, du géifs dech nees eroprappelen. Nenn mech Gumpa. Ech sinn de Grousspapp vun dëser Famill. Dohier nenn mech einfach Gumpa. Hm? Mécht et dir eppes aus, wa mer e bësse méi spéit weider schwätzen? Ech si grad am Gaang, d'Veranda ze reparéieren. Deen ee reparéiert d'Dier, hie reparéiert d'Veranda. Gees mer op de, dat geet mer elo schonn op d'Nerven. Dat geet scho richteg op d'Schlapp. Oh, kënnt de klenge Jong. Oh, Mario! Mäi Papp huet dech gesicht. Wollt der soen, dass e fäerdeg ass mat der Dier. Du kanns elo a Richtung Osten, a Richtung Toad Town an Sternschnuppgipfel reesen. Oh, gutt ze wëssen. Merci fir d'Info. Hey yo, Mate! Kann ech endlech duerch? Puh, wat fir eng Aarbecht. Sorry, dass du sou laang waarde misst. D'Dier ass reparéiert. Géi einfach duerch d'Strooss an da kënns direkt op Toad Town, wou och de Pilzpalast steet. Ech mengen de Stärenschnuppengipfel ass an der Géigend vum Palast. Schued dass du nicht bleiwe kanns. Ech hätt dech gären nach e bëssen kennegeléiert, och wann awer d'Pflicht rufft. Komm gäre mol wieder nees op Besuch. Ech wënsch der och vill Gléck, ne? Och Gott, ass déi Hex schon nees do? Meng Instinkter hu mech net getäuscht. Mario, ech kann net gleewen, dass du dech schonn vun der Abreibung erhuelt hues, déi dir de Bowser verpasst huet. Du bass ganz schön zéi. Gutt, dass ech heihinner gekomm sinn, fir sécher ze ginn, ob s du net iergendeppes Dommes méchs. Wat? Wat ass dat, Papa? Wat ass dat fir en eeklegt fléiend Déng? Eekleg? Du frecht Klengt! Ech sinn e wonnerschéint Koopa-Meedche mat engem nach méi schéinen Numm, Kammy Koopa. Ech wënscht ech hätt Zäit déi eng Lektioun ze erroden krut, awer net lo. Mario, kréi dat, vernëmm dat, dass sënnlos probéieren d'Peach ze retten, lächerlech, lachhaft. Wéi de bemierkt hues, ass de Kinnek Bowser vill méi staark als wéi s du et verkraafte kanns. Hei ass e klenge Kaddo vun him. Mario, du wäers op d'Knéi falen a kräischen, wann s du gesäis, welche Veränderung de Bowser gemat huet. Deng Welt gehéiert lo eis. Ähm, ech hunn d'Dier gepfléckt. Ech wëll dat Wuert Dier ni méi héieren. Kami Koopa, déi Däiwelin! Hues de héieren, wat se iwwer d'Prinzessin gesot huet? Et huet net sou gutt geklong. Ech hoffen, hir ass näischt zougestouss. Wat? Bowser huet d'Prinzessin Peach entféiert? Schonn nees? Oh Mann. A lo muss du zum Stärenschnoppengipfel ginn, fir hatt ze retten, ne? Ähm, dat kéint e Problem ginn. Papa, mir mussen eppes maachen. Mario muss d'Prinzessin retten. Soss kann dat kee maachen. Ähm. Ey, ech hunn eng Idee. Mir kënne vläicht den Hummer mat dem Gumpa sengem Hummer. Mir kënne vläicht de Block mam Gumpa sengem Hummer futti man. Ech mengen e fléckt domadder grad d'Veranda. Géi a fro mol no. Oh, mee net elo. Jo, ech man mol fir den éischte Part man ech mol hei Stopp. An dann soen ech, dat wor et da fir den Ufank a mir gesinn eis dann beim nächste Part. Bis dann an ciao.